neli Claret Beypi, pini abirta angton pen arju-ik tha. Assam Assembly kilik apor nangkatibok bom apor ahut rat chari asong atum rat adung kepatibok bom apor ahut kedamtang Theripo niphai throksi arni Korkanthi constituency keparlo Tekelangjun Anandapur ahavar along Hill State Democratic Front Regional rat chari asong ahin pen rat ameipi pamanpon. Bangso amei along alohi sarpo aman pen HSDF tiripi amei ameiphu Rajan Timung kachetongdun along tiripi kongchunbang Sarsing Terang pen danglok ke-ongdung HSDF asong along klemsip atum chetongdun. Bangso amei along APHLC, BJP lapen Congress along klemsip arat atum kadokave bangso ri isi sose arat atum methang asong pen che-osi HSDF rat chari along chepaokdun rinti. Mei along HSDF kongchunbang Sarsing Terang kaningjepon ke Karbi Anglong ahavar along pen BJP pen Congress mate National Party arat chari asong atum aphan karplung asong ke HSDF asong henlo. Kedamtang penang an aningkan pen madu arat chari asong atum ta plung un-edetlo. Seta non ke National Party aphan keplungji asong lake HSDF asong anchotlo. Lasi nelitum Assam pen chethekthe. Seta Karbi Anglong aphan Article 244A abang nangpachunpinoi. Bangso along ahin pen kachesong lake komatne Karbi akhei, Boro akhei aphan chot lapu kali. Karbi Anglong arlo kedo-an akhei apharmansi chesongpibom pusi HSDF asong akongchunbang Sarsing Terang pen mei along ningjepon. থাকিম। আৰু এই আন্দোলনটো অকল কাৰ্বি জাতিৰ কাৰণে নহয়, এই আন্দোলনটো অকল বড়ো জাতিৰ কাৰণে নহয়, কাৰ্বি আংলঙৰ জাতি জনগোষ্ঠীৰ কাৰণে এই সংগ্ৰামটো আমি অংশগ্ৰহণ কৰিবলগীয়া হৈছে আৰু এই দলটো আমি চলাই নিবলগীয়া হৈছে যে আৰ্টিকল 244A অৰ্থাৎ অট'নমাছ ষ্টেটটো আমি কাৰ্বি আংলঙৰ বিচৰা মূল উদ্দেশ্যটো হৈছে কাৰ্বি আংলং জাতি আৰু জনজাতিৰে উন্নতি পথত আমি আগবাঢ়িব পাৰোঁ, অৰ্থাৎ আমি সক্ষম হ'ব বিচাৰোঁ। আৰু আমি আৰ্টিকল 244A, এই অট'নমাছ ষ্টেটটো আমি অকল সৰু এটা ৰাজ্যৰ গঠনৰ দাবী। অসমতে আমি আছোঁ, অসমৰ পৰা আমি কেতিয়াও বিভাজন কৰিব নিবিচাৰোঁ আৰু হ'ব নিবিচাৰোঁ। সেয়েহে আমি অসম চৰকাৰক আমাৰ তৰফৰ পৰা, আমাৰ দলৰ পৰা বিনম্ৰ অনুৰোধ, অতি শীঘ্ৰে কাৰ্বি আংলঙৰ জাতি জনজাতিৰ স্বাৰ্থত আৰ্টিকল 244A, এই অট'নমাছ ষ্টেটটো সোনকালে আপোনালোকে বিতৰণ কৰক, অৰ্থাৎ ইমপ্লিমেণ্ট কৰক বুলি আমাৰ দলৰ পৰা বিনম্ৰ অনুৰোধ কৰিছোঁ। HSDF asong lake rat aphan kaike kemathaver asong, lason ajok rat atum aning kangsam pensi pini sitame bang suri APHLC, BJP lapen Congress asong atum ke nelitum HSDF along nangchetongdunlo pusi HSDF amaiphu Rajen Timung pen ningjepon. Regional political party ahin pen Howraghat LA along nelitum pini lapusonsi rat amei pipiponlo. Lapen labangke mass joining, bikhekkoi ke labangke non jasemet MLA election aphrang aphrang nelitum HSDF atum labangso akimi non hetjong aparty pusitame rat nangkachetong kadokave dopik pen ajok pini dak Adivasi akhei atum lapen Nepali atum lapen Bangali akhei atum lapen Hindi basi akhei atum, Ohomia akhei atum, Boro akhei atum adame non nangkejoin dun dopik. Pini lok tame itum asuri nelitum poho kenam achetang un-edet nelitum akimi aparty la apotsi poho ta dorso dak apotsi ongdung arat atum pini nangchetongdunlo lapen nangjoin dunlo. Nelitum aseme kore pedengsi kadokave ongdung BJP pen che-olo, Congress pen che-olo, APHLC pen che-osi alanglitum nangjoin dunlo. Non aphong MLA kilik ahut abangke Palongpho LAC along sitame kithurdunji aphan abangphu pekpon etji. Laso ahut abangke nelitum penke BJP asong pensi chedanpo puta ningjeponthu. Konatma APHLC a-candidate ke place dak ke 100%, 100 pen a-percent ako dothulang pute ne bithungtunglang. Mane, setame 100% konatma APHLC a-candidate dak Congress atum vote jokde. Konatma Congress atum a-candidate hadak APHLC atum vote jokde lagi. Nelitum ke straight fight to BJP pen. Non theklong longlo ke. Non mei meeting punon ajat punon na kadokave tame di itum theklonglo, kadokave tame BJP atum ta la-an meeting mane ko-an ma jitu niki kebi unji, latum bi un-edetji non, ephrang an ke non theklong pon nanglitum. Lapen hoitu Congress atum, de, Congress atum ta non ko-an ma meeting biji latum bi un-edetlo non ta. Lapen ako non jitu niki APHLC atum lake a meeting si avedetlo. Hala Congress apoisa si chonghong lok cholo latum. Dei lapuson pinaklo. Lasi BJP a meeting monit ke-ong ke kopi pulo pulote ekmatro la Orunodoi pensi latum ke mohila atum aphan kehang so-arlo atum aphan la-an chot na. Mei along ke-ongdung mate hongjai jangje set an armu chetodunsi mei ardi pidun rinti. News report, KTV News. Bharatiya Janata Yuva Morcha East Karbi Anglong District Committee pen patir piponsi 109 Howraghat LAC angkang isi pen There niphai throk arni Den Arong pathu aklam along BJP Yuva Sammelan kepaman pon along KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang chetongdun. Labangso amei along BJYM ameiphu Sarsing Tisso pen mei chari ponsi Budhiram Teron pen alohi kepachini apor en ponsi mei pado pon. Halapu mei along KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kethan pon ke Central Government pen chingki chethan ponsi bang 20,000 ariso ejang atum aphan voreng avarsai kepi ponji aphan training pi ponpo. Laso along kechengsi angdeng bang 7,200 ariso ejang atum aphan training kepi pangcheng ponpo. Laso along kedam kevang lapen kecho kejun anparta Lo, local MAC atum aphan pingkhat lo, bang 300 a-list ariso ejang atum nangpinon, training pipo, kedam kevang pen chenglo, kecho kejun pen chenglo, la ni chiklo jon training ke-en esek ta, nangtum aphan 10,000 kep atangka piji pusi neli tangdak pen atum. যুৱক যুৱতীসকল, যে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল পৰা এটা সিদ্ধান্ত লৈছোঁ, যুৱক যুৱতীবিলাকে বাহিৰত কাম কৰে, কেলকাতা, বেংগালোৰ। Inut along sika 10,000 atangka sitame pi pajir ponji lapen bangso training jutdet aphi pulote KAAC pensi company lapen industries along avoreng avarsai thik pi ponji pusi pangdak pon. Bangso Yuva Sammelan amei along manpeng alohi KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen State BJYM ameiphu Rakesh Das, East Karbi Anglong BJP ameiphu Roland Killing lapen KAAC Chairman Raju Tisso, Howraghat LAC MLA Dorsing Ronghang, EM Lunsing Teron, Ritesh Enghi, Kache Rongpipi, Madhuram Lekthe pen chenglok penang an abangphu bangphi atum chetongdunsi ardi pipon. Penap ke kejutsi lo, 7200 atum aphan class 10 pass lapen class 12 pass atum aphan training pipo, kedam kevang avarsai tame, la tame council pensi piji. Lapen training ke kepi sek ta 10,000 ta council pen ako pipon lang. Lapen certificate pipo, placement ta ako council pensi pipon. La avarsai ta neli thanlo. Ladet pen pulote election jutdet pen ako 12,500 atum aphan ako training pithupo. Kedam kevang avarsai pen chenglok kecho kejun ta council pen pipo, ako 10,000 kep ta council pensi pipo lapen placement ta pipon. Lahai alamsi chingki chethan. Donri ha? Gate. Oh, Karbi Anglong gate ne dak parukha si bi pu. Laso deng ke de ponelo sita hala ke katijar vek abang ke council gate ta ke DC gate ta ke, mo pu Meghalaya, Nagaland gate ke tanglo. Lasi next ke dak parukha gate chingponpo. News report, KTV News. Pini abirta ke la-ansi kangtonlo, dome thakme, kardom.